4. Poczekaj chwilę. Bawi się jedna szkoda szkory. Wody kanapy! Panowie złudzie. To Wandera już obok piasku. Daj mu wodę! Oni to gdzie robili? Ja sam to widziałam na internecie, oni to wrawiali, że to się nie da rzec. Tak sam to skuszała z kamoszką. A ten jadny stał. Nie.